דף מ"ז עמוד א', איז לאמיר זעהן. אמר רבא, אונז האלט מיר, אונז גיימיר פשוט ענדיגן די סוגיא פאר די משנה. מען רעדט דא וועגן א שור שנגח את הפרה, די פרה איז געווען מעוברת, יעצט איז שוין נישט מעוברת. יעצט די, ניין, יעצט די פרה טויט, און די, און די, און די ולד איז טויט. איז וואס איז די מעשה דא? אמר רבא, איז ווי אזוי שאצט מען? למעשה ווי אזוי שאצט מען דא די damage? די הלכה איז אויב שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה, און דארף מען צאלן, למעשה אונז פסק'נען ווי די חכמים המוציא מחבירו עליו הראיה, אויב דו ווייסט נישט זיכער אז מיין בהמה האט גורם געווען אז דיין אז די עובר זאל אויכעט שטארבן צאלט מען נאר פאר די פרה מען צאלט בכלל נישט פאר די עובר. למעשה לאמיר זאגן מען טאקע establish דאס, לאמיר זאגן מען ווייסט אז ווען די שור האט געשטויסן די פרה איז די פרה נאך געווען מעוברת, so למעשה יעצט דארף מען צאלן פאר א פרה מיט א עובר, ווי אזוי שאצט מען די עובר? זאגט רבא מען שאצט נישט די value פון די פרה און די עובר ביידע individually, ווייל דעמאלטס גייט די מזיק פארלירן געלט, איז וועגן דעם מען דארף שאצן די וויפיל קאסט א פרה מעוברת און וויפיל קאסט א טויטע פרה, basically וויפיל איז די פרה מעוברת אין די totality געווארן devalued, מען קוקט נישט אן יעדע איינס באזונדער, לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג, אמר רבא. אין שמין לפרה בפני עצמה ולולד בפני עצמה, אלא שמין לוולד על גב פרה. מען שאצט די value פון די ולד צוזאמען מיט די מאמע, מען שאצט עס אלס איין גרויסע loss. שאם אי אתה אומר כן, ווייל אויב זאגסטו אנדערש נמצא אתה מכחיש את המזיק, קומט אויס אז דו זעצט אן דעם מזיק. יעצט, יש לעיין who cares, אבער לאמיר דאס טון אין א מינוט. וכן אתה מוצא בקוטע יד עבדו של חברו וכן אתה מוצא במזיק שדה של חברו. ביי סיי די הלכה ביי קוטע יד של חברו אויך איינער יד עבדו של חברו. איינער איינער chop ט אפ איינעמס עבד'ס האנט. איז יעצט קענסטו דאס שאצן צוויי וועגן. אדער evaluate סטו דיין עבד וויפיל וואלסטו געצאלט איך זאל נישט אפשניידן די האנט. וויפיל איז די האנט פון דיין עבד ווערט? דאס איז פארשטייט זיך ווערט א tremendous amount of money, און נאכדעם קענסטו אנקוקן די זאך, וויפיל איז דיין עבד געווארן devalued אין די מארקעט, וויפיל איז די עבד, נישט וויפיל די האנט פון דיין עבד איז ווערט, ווייל די האנט פון דיין עבד איז זייער אסאך ווערט, די שאלה איז וויפיל דיין עבד אינגאנצן איז ווערט minus די האנט, דאס איז א אנדערע value, עס איז אסאך א קלענערע value, אסאך א קליינערע הפרש. איז אזוי קוקט מען עס אייביג אן, די זעלבע זאך איז ביי שדה של חברו, לאמיר זאגן איינעמס בהמה גייט אריין אין יענעמס פעלד און ער עסט דארט צוואנציג פונט פון tomatoes, איז זאג איך נישט אז וויפיל קאסט צוואנציג פונט פון tomatoes אין די מארקעט, וויפיל קאסט דער פעלד פארדעם און וויפיל קאסט דער פעלד נאכדעם. דעמאלטס פארשטייט זיך איז די value סאך אסאך א קלענערע value, ווייל ס'איז טאקע ווערט עפעס, ס'דא א חילוק, ווייל למעשה צוואנציג פונט tomatoes זענען ווערט געלט, אבער ס'איז נישט ווערט די זעלבע amount פון געלט ווי ווען איך פארקויף, ווען איך קוק אן די value פון די פעלד. בקיצור, מען קוקט אן נישט די value, די הפסד פון די האנט און פון די tomatoes און פון די עובר אלס זיך אליינס וויפיל ס'וואלט געקאסט זיי צו פארקויפן אויף די מארקעט, מען קוקט אן די גרעסערע picture, וויפיל קאסט די פעלד, וויפיל קאסט די מאמע, וויפיל קאסט די עבד, און וויפיל איז ער ווייניגער ווערט יעצט וועגן דעם, און דאס איז ממש נישט סאך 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 א קלענערע monetary damage בעצם ווען מען קוקט עס אן אזוי. זאגט פרעגט די גמרא, דו האסט געזאגט אז מען זאל אזוי רעכענען ווייל מען וויל דא protect ן די מזיק, פארוואס אם אי אתה אומר כן אתה מכחיש את המזיק, כאילו די מזיק גייט פארלירן געלט, איז פרעגט רב אחא בריה דרבא לרב אשי ואי דינא הוא, אויב די דין איז אז איך דארף דיך צאלן די עובר און איך דארף דיך צאלן די פירות וואס ער האט מזיק געווען, ליכחוש מזיק, וואס גייט דיך אן? פארוואס דארף איך עס שאצן אויף א וועג וואס גייט נישט מכחיש זיין די מזיק? אויב בעצם די דין איז אז דו דארפסט מיך צאלן tomatoes, דו דארפסט מיך צאלן פאר די עובר, צאל מיך די full market value, וואס דארפסטו אנקוקן אנדערש? זאגט רב אשי ניין, בעצם די דין איז אויך אנדערש, פארוואס משום דאמר ליה פרה מעברתא הזיקתך פרה מעברתא שלימינא לך, וואס האב איך דיך מזיק געווען? מיין אקס האט געשטויסן א פרה מעוברת, איך געב דיך צוריק די value פון א פרה מעוברת, איך דארף דיך נישט געבן א value סיי פון א פרה סיי פון א עובר. און ממילא איך קען עס אייביג אנקוקן אזוי אויף אזא אופן ממילא איז וועגן דעם שאצט מען עס אזוי. פיין. יעצט side note, ווען איינער האט א פרה מעוברת, איז די פרה יעצט ווערט מער געלט ווי א standard פרה, נארמאלע פרה וואס איז נישט מעוברת, פאר דריי סיבות. ערשטנס ווייל ס'איז דא א עובר, די עובר האט value, די עובר גייט איין טאג זיין א baby, דאס איז number one. number two, די פרה איז גרעבער, ווייל ס'עסט מער ווען ס'איז מעוברת. און דריטנס. די פרה זעט אויס גרעסער, ס'איז נישט נאר גרעבער, ס'האט מער פלייש, מער הויט, ס'איז בעצם גרעבער, נאר ס'זעט אויס א גרעסערע מצב, דו פארקויפסט עס, דו פארקויפסט עס אויף די market, קומסט אריין מיט אזא גרויסע פרה, מענטשן צאלן מער פאר דעם. איז די שאלה אזוי, די value פון די עובר אליין באלאנגט, יעצט איז די שאלה אזוי, ווען ס'איז דא צוויי שותפים, וויאזוי צוטיילט מען זיך מיט די אלע זאכן? so די עובר לאמיר זאגן די value פון די עובר גייט צו דער וואס own ט די עובר, איינער own ט די פרה איינער own ט די עובר, so די value פון די עצם עובר באלאנגט פאר די עובר, פאר די דער וואס own ט די עובר. די value פון די fat זאגט די איז דאס גייט די גמרא זאגן פשיטא פרה דחד וולד דחד פיטמא לבעל פרה, די fat באלאנגט צו די בעל הפרה ווייל ווייל אין א certain sense די פרה איז גרעבער despite דעם וואס זי איז מעוברת נישט וועגן זי איז מעוברת, meaning וועגן זי איז מעוברת עסט זי מער וועגן דעם איז זי גראב, אבער די fat איז נישט די fat פון די פון די עובר, ס'איז די fat ווייל זי דארף יעצט עסן מער, און ממילא די fat באלאנגט צו די בעל הפרה נישט פאר די בעל העובר. וואס איז מיט נפחא? וואס איז מיט די size? איז די size איז רב פפא אמר לבעל פרה, רב אחא בריה דרב איקא אמר חולקין והלכתא חולקין. דאס בעצם באלאנגט פאר ביידע פון זיי, ווייל דאס איז טאקע א חלק דערפון איז וועגן, שלומי מאך נישט קיין joke וועגן דעם יעצט. איז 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 דאס איז יא, איז דאס וועגן ביידע פון זיי. איז ממילא גוט פיין. איז אזוי שאצט מען די value פון א פרה מעוברת, חזקי perfectly אין time פון די משנה, זאגט די הייליגע משנה. איז למעשה אזוי שאצט מען א פרה מעוברת און דאס איז געווען דאס דאס ענדיגט צו אונזער משנה וואס רעדט פון דעם אז מען שאצט א פרה מעוברת ווען א שור שנכנס הפרה איז איז דאס איז די די אופנים ווי אזוי מען דארף עס שאצן. זאגט די הייליגע משנה. הקדר שהכניס קדירותיו לחצר בעל הבית שלא ברשות. א קדר איז איינער וואס פארקויפט טעפ, איז ער געקומען מיט כלי חרס, און ער ער האט עס אריינגענומען ביי יענעם אינדערהיים שלא ברשות, עס אריינגעלייגט אין יענעמ'ס חצר שלא ברשות, איז ושברוה בהמתו של בעל הבית, און די בהמה פון די בעל הבית האט צובראכן זיינע טעפ און ער קומט אים נעמען אין דין תורה. ס'איז א classic case דא אין אמעריקע מיין איך legally וואס דו קענסט געווינען די case אפילו דו האסט אריינגעלייגט זאכן ביי יענעם אינדערהיים און נאכדעם יענער האט עס צובראכן איז מאכט ער פארוואס דיין בהמה האט צובראכן מיינע כלים למעשה די הלכה איז פטור ווער האט דיך געלאזט עס אריינברענגן ביי מיך אינדערהיים ואם הזיקה בהן בעל הקדירות אויב די בעל הקדירות אויב די אויב I'm sorry ואם הזיקה בהן אויב די בעלעבאס האט זיך מזיק געווען אין די קדירות פון די בעל פון די אין די קדירות איז בעל הקדירות חייב ווייל דו האסט דא אריינגעלייגט א מזיק אין מיין רשות אין אין מיין חצר. ואם הכניס ברשות בעל החצר איז דעמאלטס איז ער יא חייב, ואם הכניס ברשות I'm sorry איז בעל החצר חייב. אויב אויב די די אויב איך האב אריינגעלייגט מיינע כלים ביי דיך אינדערהיים איז אזוי, אויב איך האב נישט געבעטן קיין רשות פארדעם און דו האסט עס צובראכן ביסטו פטור, דיין דיין דו עכט נישט, דו מעגסט נישט צוברעכן, אבער אויב דיינע בהמות דיינע קינדער האבן עס צובראכן ביסטו פטור. ווען ביסטו דיינע קינדער ביסטו פטור אפילו ס'איז געווען ברשות לכאורה. okay fine forget about it. לאמיר רעדן straight forward. איך האב געלייגט מיינע מיינע כלים אין דיין backyard. דיין בהמה איז געקומען עס צובראכן, ביסטו פטור. אויב דיין בהמה איז ניזוק געווארן פון מיינע כלים, בין איך חייב. אויב איך האב דיך געבעטן רשות און דו האסט געלאזט, איז דעמאלטס ביסטו חייב אויב דיין בהמות האבן עס צובראכן ווייל דו האסט דיך אונטערגענומען אחריות. ברשות מיינט נישט נאר, לויט די דעה אין די משנה, ברשות מיינט נישט נאר איך לאז דיך, ברשות מיינט איך נעם responsibility. okay, הכניס ברשות בעל החצר חייב, אויב מ'האט עס צובראכן. די זעלבע same exact case, הכניס פירותיו לחצר בעל הבית. איינער נעמט אריין זיינע פירות שלא ברשות ואכלתן בהמתו של בעל הבית. איז פטור, די בעל הבית איז פטור ווייל דו האסט נישט געהאט קיין רעכט עס אריינצונעמען ביי אים אינדערהיים. אם הזיקה בהן, אויב די בהמה האט געגעסן צופיל און עס האט ניזוק געווארן, עס האט באקומען א stomach ache, עס איז אפילו געשטארבן, איז בעל הפירות חייב, ווייל ער האט אריינגעלייגט א היזק דא ברשות בעל הבית, אן קיין רשות. ואם הכניס ברשות, איז דעמאלטס בעל החצר חייב. איז אויב, איז דעמאלטס אויב די בהמה, אם הכניס ברשות בעל החצר איז חייב. אויב האט ער אריינגעלייגט די פירות ברשות פון די בעל החצר, איז דעמאלטס די בעל הפירות איז חייב. ניין. אם הכניס ברשות, איז בעל החצר חייב, וואס הייסט חייב? איז איז יא, אויב זיין בהמה האט עס אויפגעגעסן איז ער חייב צו צאלן פאר די פירות, ווייל ווידער ווען איך לאז דיך אריינברענגען זאכן ביי מיך אינדערהיים איז נישט פשט איך לאז, ס'איז איך נעם responsibility. פיין. הכניס שורו לחצר בעל הבית שלא ברשות. איך האב אריינגענומען מיין אקס ביי דיך אין דיין חצר שלא ברשות, ונגחו שורו של בעל הבית, או שנשכו כלבו של בעל הבית פטור. יא, ס'איז דיין issue. דו האסט נישט געהאט קיין שום רעכט צו זיין דא אין מיין backyard. נגח הוא שורו של בעל הבית, פארשטייט זיך חייב. נפל לבורו והבאיש מימיו, יענער האט געהאט א בור פון וואסער דארט, און יעצט די אקס איז אריינגעפאלן דארט און פארשטינקען די וואסער יעצט, ווייל יעצט דארף מען ארויסשלעפן די שור, קען זיין אפילו די שור איז טויט, ווער ווייסט, און בכלל איז דארט געגאנגען, בקיצור די וואסער איז clean גוטע וואסער, איז ער חייב צו צאלן פאר די damage וואס ער האט געטון צו די וואסער. היה אביו או בנו לתוכו, אויב ס'איז געווען מענטשן אין די בור, יעצט די גאנצע פאל דארף ביאור, ווייל סיי פארוואס זאגסטו בנו, אביו פון די בור, מענטשן רעדט מען דא פון, אז זיי זענען געווען אין די בור, וואס זוכן די מענטשן אין די בור, פארוואס רעדט מען פון כופר בכלל, ס'איז אזוי funny, הא? נישט פון דעם רעדט מען לכאורה. אבער א בור פון וואסער נארמאל איז געווען אדער צו טרינקן אדער צו וואשן laundry אדער צו משקה זיין פאר די פאר די חצר. אבער אויב אויב נאר איין שאלה, שאלה number two איז פארוואס צאלט ער כופר? כופר צאלט נאר א מועד ווען ער איז מזיק אויף די אופן ווי ער איז א מועד. יא דא דארף ער זיין א מועד אז ער פאלט אויף מענטשן אין א בור, מ'האט שוין געהאט די גמרא האט שוין דערמאנט א געווארכע די case. על כל פנים, דאס איז א אינטערעסאנטע case, מ'גייט דארפן ווארטן די גמרא זאל מסביר זיין די case. ואם הכניס ברשות בעל החצר, אויב איך פרעג דיך קען ארייננעמען מיין אקס אין דיין חצר איז דעמאלטס ואם הכניס ברשות בעל החצר חייב. איז בעל החצר חייב אויב מיין אקס איז אריינגעפאלן אין דיין בור, און אזוי ווייטער די אלע cases. רבי אומר בכולן, אינו חייב עד שיקבל עליו לשמה. ווען איך לאז דיך אריינקומען מיינט נישט איך נעם responsibility. נישט קיין חילוק ווי אמאל געזאגט דאס נאכאמאל קומסט אריין ביי מיך אינדערהיים it's at your own risk. ווי איך זאג אייביג, ס'איז מיינע קינדער'ס הויז, ווען דו קומסט אריין אין מיין הויז קומסטו אריין אין מיין קינדער אינדערהיים. און דו דארפסט זיין conscious, איך לאז דיך אריינקומען. אבער you should be conscious וועגן דעם. על כל פנים, למעשה איז דא דא א מחלוקת רבי און רבנן. וואס איז די מחלוקת? דאס איז אז דאס איז פשוט, ווען דו קומסט אריין ביי מיך אינדערהיים שלא ברשות, און דו האסט מיך מזיק געווען, אדער דו ביסט ניזוק געווארן, האט גארנישט מיט מיך. אבער און אבער אויב דו האסט מיך מזיק געווען, פארשטייט זיך ביסטו חייב. די מח און און די מחלוקת רבי און רבנן איז, אויב דו ביסט ניזוק געווארן אין מיין רשות ווען איך האב דיך געלאזט אריינקומען, ב איז בין איך חייב ווייל ווען איך האב דיך געלאזט אריינקומען האב איך אויך גענומען responsibility, אדער רבי זאגט ניין, איך לאז דיך אריינקומען, עס מיינט נישט איך נעם אחריות. so וואס די גמרא גייט ערשט טון איז, איז די גמרא, עס איז אביסל אינטערעסאנט, אבער וואס די גמרא גייט זאגן איז אזוי, עס איז געשטאנען גלייך אנהייב די משנה איז אזוי, דו קומסט אריין אין מיין חצר שלא ברשות, און דו ביסט מיך מזיק, ביסטו חייב. דערווייל שטימט? אזוי שטייט אין די משנה. קומסט אריין אין מיין רשות און דו האסט מיך מזיק געווען ביסטו חייב. אן מיין רשות. קומסט אריין אין מיין חצר, confusing. קומסט אריין אין מיין חצר אן מיין רשות, און דו האסט מיך מזיק געווען, ביסטו חייב. וואס איז אויב דו ביסט אריינגעקומען ברשות און דו האסט מיך מזיק געווען? שטייט נישט אין די משנה. די משנה רעדט נישט פון די case. Again. דו קומסט אריין אין מיין חצר אן רשות, און דו האסט מיך מזיק געווען ביסטו חייב. ביסט אריינגעקומען מיט רשות, און דו האסט מיך מזיק געווען, וואס איז די הלכה? אזוי האלטסטו. פיין, okay, איין מינוט, איין מינוט. די גמרא זאגט אז ס'איז מסתבר, ניין, נישט פטור. ס'איז מסתבר צו זאגן אזוי, אויב גייסטו האלטן ווען אין די אנדערע case, יא meaning אזוי, לאמיר רעדן אין א case ווי ס'איז דא ווי ס'איז דא טעפ, יא, איך ברענג אריין טעפ, איז איין מעשה איז אז דיין אקס האט זיך וויי געטון אין די טעפ פון אין מיינע טעפ, און די אנדערע מעשה איז אז מיין טעפ זענען צובראכן געווארן, okay לאמיר רעדן לאמיר contrast ן די ביידע מעשות, okay, so ווען איך ברענג אריין מיין טעפ און זיי זענען און און זיי און און זיי מזיק געווען, יא? שטייט אין די משנה אז אויב שלא ברשות איז ער חייב. וואס געשעהט? Okay, וואס געשעהט ברשות שטייט נישט. ווארט. טאמער איז היזק געווארן מיינסטו? בהמה איז. טאמער די בהמה איז היזק געווארן. יעצט, אויף די טעפ די רבנן. מיינע טעפ זענען צובראכן געווארן דורך דיין בהמה. די רבנן האלטן ברשות ביסט חייב, די רבי זאגט ביסט פטור. פיין. זאגט די גמרא אזוי. לאמיר גיין צו די רבנן. די רבנן זאגן אז דו ביסט חייב ווייל ווען דו זאגסט ברשות איז האסטו אויך מקבל געווען responsibility. איז אויב רשות מיינט אז מ'נעמט אן responsibility איז רשות איז מקבל responsibility די אנדערע וועג אויך. ווען איך בעט רשות, איך קען עס אריינברענגען ביי דיך אינדערהיים און דו זאגסט יא, איז מיט דעם וואס איך ברענג עס אריין מיט רשות, מיינט עס אויך אז איך זאג okay, דו נעמסט responsibility און איך נעם responsibility. מצד ביידע זייטן. זאגט די גמרא, אויב אזוי, למעשה, אין רישא אין די משנה איז נישט משמע אזוי, לאמיר זען. דאס האב איך געוואלט, יעצט לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. טעמא אז וואס? טעמא אז איך בין חייב ווען דיין בהמה האט האט איז ניזוק געווארן אין מיינע טעפ, דשלא ברשות, הא ברשות, לא מיחייב בעל גדירות. די סיבה פארוואס דו ביסט חייב איז נאר ווייל די סיבה פארוואס איך בין חייב איז ווייל ס'איז געווען שלא ברשות. אבער אויב איך האב אריינגעברענגט מיינע טעפ ברשות און דיין בהמה האט זיך וויי געטון די פיס, ס'איז נישט מיין פראבלעם, איך האב געבעטן רשות. לא מיחייב בעל קדירות בנזקי בהמתו דבעל החצר, ולא אמרינן קיבולי קיבל בעל קדירות נטירותא דבהמתו דבעל החצר, און מען זאגט נישט אז ווען איך האב געבעטן רשות האב איך אויך מקבל געווען אויף זיך אחריות אז מיינע טעפ גייען נישט מזיק זיין דיין בהמה. פארוואס? ווייל דו זעסט אז איך בין פטור. ווייל איך בין נאר איז ניזוק געווארן פון מיינע טעפ ווען איך האב נישט געבעטן קיין רשות, ווען איך האב יא געבעטן רשות בין איך off the hook. מני, רבי היא דאמר, כל בסתמא לא קיבל עליה נטירותא. דאס איז דער רבי פון סוף פון די משנה וואס זאגט אז אז ווען אז רשות מיינט נישט necessarily אחריות. רבי זאגט עס אויף די אנדערע case, רבי זאגט עס אויף די בעל החצר מקבל זיין אחריות. אבער די גמרא פארשטייט אז רבי האלט בעצם יעדע מאל אונז מאכן מיר עפעס אפ, אז יעדע מאל אונז האמיר א הסכם אז איך קען דא אריינקומען אדער דו לאזט מיך אריין, נעמען אונז איז איז נישט רבי. די רבנן פארשטייען אז דאס מיינט א קבלת אחריות, און לויט די רבנן איז ווען איך ברענג אריין מיין טעפ אין דיין חצר ברשות, מיינט עס אז איך נעם זיך אונטער אז מיינע טעפ גייען דיך נישט מזיק זיין. דו נעמסט דיך אונטער אז דיין בהמה גייט נישט צוברעכן, איך נעם אונטער מיין טעפ גייען נישט מזיק זיין דיין בהמה. רבי זאגט, נישט דא דא קיין הסכמים, ס'איז דא דא איין זאך, ס'איז נישט קיין גניבה אז דו קומסט דא און לייגסט עס אריין. איך נעם נישט קיין אחריות, דו נעמסט נישט קיין אחריות, און ממילא פון די רישא וואס מ'זעט אז דא איז נישט דא קיין אחריות, איז לכאורה ווי רבי. נו, די נעקסטע פאל, אימא סיפא, אם הכניס ברשות, בעל חצר חייב. אתאן לרבנן דאמרי בסתמא נמי קיבולי קיבל עליה נטירותא נטירותא. ותו אין די סוף פון די ברייתא שטייט רבי אומר בקנין חייב עד שיקבל בעל הבית לשמור. רישא וסיפא רבי מציעתא רבנן. די רישא מיט די סיפא זענען רבי וואס זאגן אז ס'איז נישט דא דא קיין הסכם פון אחריות ווען ווען איך לאז דיך אריינקומען אדער ווען איך בעט רשות אריינצוקומען, אין די מיטלסטע פאל שטייט דארט ווי די רבנן אז ס'איז יא דא און מ'דארף יא צאלן, וואס איז פשט אין דעם? אמר רבי זירא אין הכי נמי תברא צוברעכט די משנה, מי ששנה זו לא שנה זו, ס'איז צוויי אנדערע מסורות according to די רבנן. איינער האלט אז ס'דא דא מחלוקת און איינער האלט ס'איז נישט דא קיין מחלוקת. רבא זאגט דאס וואס איך מיין איז common sense, אז עס האט נישט קיין שום שייכות. ווען איך בעט דיך, איך קען אריינלייגן מיינע טעפ אין דיין רשות? קען מען עס אנקוקן, איז דא א וועג פון עס אנקוקן, אזוי האלטן די רבנן אז ס'מיינט יא, און דו וואש. ווען איך בעט דיך, ווען איך לייג עפעס אין דיין חצר, מיינט עס אז איך גיי אוועק, נארמאל. ווי קומט אריין איך נעם responsibility? וועלכע responsibility נעם איך? איך האב דיך געבעטן רשות עפעס אראפצולייגן, פארוואס? איך מיין. דאס מאכט דאך נישט קיין sense. גערעכט! איין מינוט. וואס רעדט מען דא? אונז רעדן מיט, איז דא דא, ווען איך קום איך בעט דיך גיי אוועק ארץ ישראל פאר א וואך. איך וויל אראפ לייגן מיינע זאכן ביי דיך אינדערהיים. okay? אין דיין חצר. it means, okay, אינדערהיים איז איין זאך אין די חצר איז עפעס אנדערש. איך לייג עס אריין אין דיין shed. okay, נישט אינדערהיים. איך לייג עס אין דיין shed. יעצט, ס'קען זיין אז דו ביסט נישט מקבל בכלל אין די shed, עס קען זיין ביסט א שומר חינם, יא, אבער אבער איך בעט דיך, אויב איך בעט דיך, און מ'דארף עס אביסל fine tune ען די case וואס מ'רעדט פון, איך קען פארקן מיין bike אין דיין backyard, okay? דאס איז די שאלה, די שאלה מיינט, די שאלה איז, ביסטו מקבל any responsibility whatsoever, אדער דו לאזט מיך? okay, יעצט, לאמיר אפילו זאגן דו ביסט יא מקבל responsibility, אבער דאס לכאורה זאגט רבא איז פשוט אז איך, מיין בעטן רשות און נישט בעטן רשות איז נישט מעלה מוריד אויף responsibility וואס איך נעם, ווייל איך גיי אוועק, איך נעם נישט גארנישט קיין responsibility, און ממילא איך across the board וועל איך זיין חייב. ניין. איך וועל זיין, אויב איך האב געבעטן, אויב איך האב געבעטן רשות בין איך פטור. ווייל, ווייל, ווייל איך בין פטור, איי עס איז געשען א היזק, איך האב נישט מקבל געווען, איך האב נישט מקבל געווען דיך נישט מזיק צו זיין, דו ביסט דארט על השטח, דו, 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 דו זע אז דו זאלסט נישט ניזוק געווען. איך בין דאס איז. נישטא קיין איין סברא, וועלכע סברא זאגט אז טאמער קומסטו אריין און צוברעכסט ביסטו חייב? יא, דאס איז כולי עלמא מודה, אן קיין רשות. ניין ניין ניין, מיט רשות. איך האב דיך געבעטן רשות, איך קום אריין איך צוברעך דיין כלים. ביסטו חייב, און ווער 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 צוברעכט וואס? איך קום אריין, איך האב דיך געפרעגט רשות איך קען אריינקומען מיט מיין כלים. יא. יעצט מיין בהמה איז געקומען. ניין ניין ניין, דו ביסט אריין מיט דיין כלים און דו האסט מזיק געווען די די ניזק. די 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 בעל החצר. איך האב אים מזיק געווען, איך האב געבעטן רשות אדער נישט? האסט געבעטן רשות און האסט אים מזיק געווען. יא, איז. דאס איז נישט די מחלוקת רבי און רבנן. דאס איז יא א מחלוקת. ניין, ס'איז נישט. ווייז מיך אזא מחלוקת אין די משנה. אז ער האט, איינער זאגט אז ער האט גענומען אחריות. ניין, די אחריות איז די אנדערע וועג. דאס איז נישטא קיין מאן דאמר וואס האלט אז. ס'איז יא דא, די ערשטע מהלך אין די גמרא. און ס'איז די זעלבע מאן דאמר קען נישט האלטן אז ווען ער האט געפרעגט רשות און ער ניזוק געווארן איז ער פטור, ווייל די basically וואס איז די bottom line, די בעל החצר זאגט I'm doing you a favor, איך לאז דיך אריבער גיין מיין הויז, but איך נעם נישט גארנישט, אז דו צוברעכסט מיך, באצאל מיך, אז איך צוברעך דיך, too bad. לאמיר זאגן איינער וויל מאכן א shortcut אין די backyard, יא? און ער פאלט אראפ, מיין געשעפט? איך גיי דיך יעצט באצאלן וועגן ביסט געפאלן, but טאמער צוברעכסטו מיין something דעמאלטס באצאל איך. okay, דו גייסט דא דארפן מחלק זיין אפאר גרויסע חילוקים. גערעכט, איין מינוט. נעם ארויס אדם המזיק פון די גאנצע picture, ווייל דו קוקסט אן אדם המזיק גייט אייביג זיין חייב. okay, איין מינוט. מ'דארף מ'דארף עס אביסל צוטיילן. so, איך קען זאגן, איך קען מאכן אזא הסכם מיט דיך אז דו גייסט אדורך מיין חצר, איז דו גייסט אדורך מיין backyard ביסטו responsible פאר whatever דו טוסט, no problem. דא, אבער די שאלה איז דו דארפסט אנקוקן ווי ווי ווען. א שומר? ס'איז נישט קיין שומר, דאס איז די מחלוקת אויב ס'איז א שומר, אבער ווען איך פרעג דיך אויב איך קען אראפלייגן עפעס אין דיין backyard, אדער איך קען אריינברענגען מיין אקס אין דיין backyard, יא? און יעצט איז דו זאגסט יא, די רגע דו זאגסט יא איז. מיינסט נישטא קיין זאכן אויפן וועג? ניין, נאכאמאל, איז דו בעצם נעמסט, דו ווייסט וואס שוורים טוען, איז איז דו ווייסט אז דו האסט אויך די אקס, און דו ווייסט אז קען זיין זיי גייען זיך הרג'נען, קען זיין אז נישט. איך דארף יעצט אויך וואטשן דו זאלסט נישט אריינפאלן, like ס'נישטא, אז מ'רעדט פון דריי סברות דארף כאטשיג זיין די די נארמאלע. די אנדערע וועג? איך ווייס נישט צו דאס איז די נארמאלע סברא, איין מינוט, לאמיר ערשט אוועקשטעלן וואס שטייט אין די משנה. אין די משנה שטייט אזוי, ווען איך, ווען, ווען דו קומסט אריין, okay, יעדער איינער מודה וואס געשעט ווען מען קומט אריין אן רשות, okay, לאמיר נישט רעדן וועגן דעם. די שאלה איז ווען דו קומסט אריין מיט רשות. איז אין די משנה שטייט דו קומסט אריין מיט רשות, איז די בעל החצר, איז ביסטו פטור פון די damage וואס דו impose ט אויף די בעל החצר. יא? ווייל איך האב דיך געלאזט, און ממילא איך האב דיך געלאזט קענסט נישט קומען מיט קיין טענות מארגן. okay, מ'גייט דארפן זיך צו יאגן אין א מינוט. פיין, די שאלה איז, איז איז די דו ביסט פטור פון וואס דו דו האסט געמאכט פאר די בעל החצר, איז די בעל איז די בעל החצר חייב? יא, די בעל החצר איז חייב. בעל החצר איז חייב. ניין, ניין, נישט. דאס איז א מחלוקת. אונז פסק'נען ווי רבי, די בעל החצר איז נישט חייב. so די בעל החצר איז נישט חייב, אבער דו ביסט אויך נישט חייב. נאכאמאל, צו די בעל החצר איז חייב אדער נישט איז מחלוקת רבי ורבנן, right? רבנן האלטן די בעל החצר איז יא חייב, און רבי האלט אז נישט, אונז פסק'נען ווי רבי. רבי האלט אז קיינער איז נישט מקבל גארנישט. ס'איז סך הכל רשות, דו מעגסט אריינקומען. יעצט, on the other hand, דו ביסט טאקע אויך פטור, ווייל אויב דו ביסט ניזוק געווארן און. איז יענער נישט חייב, דעמאלט. איז יענער נישט חייב ווייל דו האסט יענעם אריינגעלאזט. מען רעדט נישט אויב דו לאזט איינעם קומען שווימען אין דיין pool און יענער האט מזיק געווען די pool, דעמאלטס איז ער הונדערט פראצענט חייב, נישט קיין שום שאלה. ניין נישט ער האט מזיק געווען, אלעזר יענער איז אריינגעפאלן איז די בעל החצר לכאורה לויט דעם, איך פארשטיי ס'איז א חילוק צווישן א אדם אדער. ניין, למעשה די בעל החצר וועט זיין פטור. אונז ווייסן די בעל החצר איז פטור, לויט די רבי די בעל החצר איז פטור. די שאלה נאר אויף די מזיק. ניין, די שאלה איז, ס'איז א מחלוקת רבי און רבנן. okay, מ'גייט דא דארפן מאכן א סיכום. לאמיר גיין אביסל ווייטער, מ'וועט זיך אפשטעלן נאכאמאל. הכניס פירותיו לחצר בעל הבית. אמר רב, וואס איז די מעשה? איך האב אריינגעברענגט א bucket פון פירות, און איך האב דיך געבעטן רשות. און די, און, ניין, איך האב נישט געבעטן קיין רשות. איך האב נישט געבעטן, און די הלכה איז, דיין בהמה האט עס געגעסן, און ס'איז ניזוק געווארן, בין איך חייב. די בהמה איז ניזוק געווארן, בין איך חייב. אמר רב, לא שנו אלא שהוחלקו בהן, וואס הייסט אז עס איז ניזוק געווארן די בהמה דעם וואס איך האב אריינגעברענגט די bucket פירות האט זיך אויסגעגליטשט און ס'האט זיך צובראכן די פיס, אבל אכלה פטור, אבער אויב די בהמה האט געגעסן און ס'האט געגעסן מער ווי ס'האט געדארפט און ס'איז קראנק געווארן, בין איך פטור, מאי טעמא, הוה ליה שלא תאכל. ער מוז נישט עסן. איך האב אים עפעס געצווינגען צו עסן? ווען איך לייג אראפ עפעס און ער האט זיך אויסגעגליטשט, ער איז א בהמה, ער דארף נישט קוקן, ער דארף נישט טראכטן, ער דארף נישט טון. אבער אויב ער עסט, איז איך האב נישט דא מזיק געווען, ער האט זיך דא געזעצט עסן, און ער האט נישט געסטאפט עסן, stop עסן! איך האב דיך דא מזיק געווען עפעס? קענסט מיך מחייב זיין? איז דאך א בהמה. הבל יש לו תאכל, אפילו פאר בהמה קען מען זאגן אזא זאך, הבל יש לו תאכל וואלט נישט געדארפט עסן. אמר רב ששת אמינא, איך זאג, כי ניים ושכב רב אמר להא שמעתא. רב רב האט געדרימלט האט ער דאס געזאגט. אין אנדערע ווערטער, דאס איז נישט ריכטיג. פארוואס? דתניא. ס'דא א ברייתא, הנותן סם המוות לפני בהמת חברו. איינער לייגט אראפ סם המוות לפני בהמת חברו, פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים. איינער לייגט אראפ סם, און די בהמה עסט עס און געשטארבן, און די הלכה איז אז איך בין פטור, ווייל ס'איז א גרמא, איך בין חייב בדיני שמים, אבער ס'איז א גרמא, סוף כל סוף איך האב נישט געהארגעט דיין בהמה. איך האב אראפגעלייגט עפעס וואס דאס האט געהארגעט דיין בהמה. ס'איז דא א חילוק אבער ווען איך הרג'ע דיין בהמה מיט מיינע הענט, דעמאלטס בין איך חייב, אדער ווען איך לייג עפעס אין place וואס דאס האט גורם געווען אז דיין בהמה זאל טון עפעס stupid. פארוואס א בור יא? פארוואס א בור איז יא חייב? א בור גייט אריינפאלן, ס'איז א בור איז גייט זיכער אריינפאלן, ס'איז דא גייט ער נישט אריין. יא, א בור האסטו געלייגט א hazard אין א public פלאץ וואס דאס נאטירליך גייט, דו האסט באשאפן א hazard, יא איין מינוט, דו האסט באשאפן א hazard, דא האסטו גע דא האסטו געגעבן, דא האסטו אראפגעלייגט א א דו זאגסט בעצם ס'איז א געוויסע hazard, איך בין מסכים. ס'קען זיין גראדע נישט אז רבים וועט ער זיין חייב. כ'בין מסופק. מסופק. אבער למעשה די גמרא זאגט אז ער איז נישט געמאכט צו עסן. סם המוות זאגט ער אזוי, הער וואס ער זאגט. ער זאגט אז פארוואס סם המוות ביסטו פטור? סם המוות ביסטו פטור ווייל סם המוות איז דלא עבידא דאכלה. א בהמה ווייסט נארמאל, בהמות עסן נישט קיין זאכן וואס איז נישט געמאכט צו עסן. איז סם המוות די סיבה פארוואס איך בין פטור ווייל ס'איז נישט געמאכט צו עסן, אבער פירות דעבידא דאכלה איז אפילו בדין אדם נמי מחייב, אבער פירות וואס איז א בהמה איז געמאכט צו עסן, נו, א בהמה דארף נישט פונקטליך אכטונג געבן וויפיל ס'עסט, איז איז ממילא איז דווקא סם המוות שטייט אין די ברייתא אז עס איז פטור, אבער וואס איז מיט נארמאלע עסן, פארוואס שטייט נישט אין די ברייתא נארמאלע עסן, ווייל נארמאלע עסן ביסטו טאקע חייב. און ממילא דאס וואס רב זאגט אז איינער איז מכניס פירות לחצר בעל הבית שלא ברשות און די בהמה עסט עס איז ער פטור ווייל ווייל הבל אש לא תאכל זאגט עס נישט אמת איך האב א אפענע ברייתא פארקערט דווקא סם המוות זאג איך הבל אש לא תאכל אבער נארמאלע עסן זאג איך נישט הבל אש לא תאכל. יא? יא. ווער איז חייב? ווער איז חייב? Focus. נו, מ'רעדט נישט פון די בעל הבית יעצט. מ'רעדט נישט פון די בעל הבית. דו ביסט אריינגעקומען ביי מיך אינדערהיים שלא ברשות. דו האסט אריינגעברענגט דיין, דו האסט אריינגעברענגט דיין bucket פון פירות אין מיין backyard שלא ברשות. Okay? מיין בהמה איז געקומען און עס געגעסן און געשטארבן. ביסטו responsible אדער נישט? דאס שטייט. איין מינוט, דאס שטייט. ווארט, ווארט, דאס שטייט. יא, שטימט דערווייל? ווער? דו ביסט, דו ברענגסט אריין א bucket tomatoes אין ביי מיין backyard, מיין בהמה קומט און עסט עס און שטארבט. ביסטו responsible? זייער גוט, פון דעם רעדט מען. איין מינוט, זאגט רב, עסן נישט. ווען די בהמה גליטשט זיך אויס צוברעכט זיך די פיס, דעמאלטס ביסטו responsible, אויב ער האט געגעסן קענסטו מיך זאגן, next time זאג פאר די בהמה זאל נישט עסן יעדע זאך וואס ער זעט. ניין, דאס איז די מעשה פון די משנה. ניין, ווייל דו האסט געזאגט יעצט ווען דיין, ווען דו ברענגסט אריין דיין bucket tomatoes ביי אים אין yard, יא, און יענעמס בהמה שטארבט, דעמאלטס ביסטו חייב. נו אוודאי. יא, אבער טאמער קומסטו אריין מיט דיין בהמה. איך רעד נישט פון מיין בהמה, קיינער נישט גערעדט פון א בהמה. די מעשה וואס האסט יעצט פארציילט, די צווייטע. איך האב פארציילט צוויי מעשות? יא. וואס זענען געווען די ביידע מעשות? אויסגעגליטשט. ווארט נאכאמאל. א מינוט, לאמיר focus ן דא. אז זיין בהמה האט זיך אויסגעגליטשט. ווער האט די בהמה, ווער האט די בהמה, ווער האט די tomatoes? Okay, ראובן'ס בהמה קומט. איך קען ראובן איז נאך ערגער, ראובן גיי איך צו נישט זען. מיין בהמה איז אריין ביי דיין backyard. ניין, אונז רעדן איך קען נישט די מעשה. מיין פירות איז אריין ביי די backyard. דו האסט אריינגעברענגט דיין בהמות גייט נישט אליין. דו האסט אריינגעברענגט אן רשות, האסטו אריינגעברענגט דיין פירות אין מיין backyard און איך האב א בהמה אין די backyard. די בהמה קען טון צוויי זאכן, אדער קען ער עס עסן און שטארבן, אדער קען ער זיך אויסגליטשן. ניין אונז רעדן נישט אויף מזיק, אדער קען ער זיך אויסגליטשן. ביידע פון דעם איז דיינע פירות מיך מזיק. זייער גוט. אזוי זאגט רב. רב זאגט, ווען ער גליטשט זיך אויס, האסטו אריינגעברענגט א hazard אין מיין backyard, אן מיין רשות, so איך האב נישט גענומען responsibility פאר דעם, און נישט נאר איך האב נישט גענומען responsibility, איך ווייס נישט אז ס'עקזיסט דארט, איך קען זיך, ביסט די חייב. אבער אויב ס'עסט, I'm sorry, זאג פאר דיין בהמה נישט צו עסן. ער מוז עפעס עסן אזוי. יא. כ'האב נישט געזען ער דארטן. אבער דיין בהמה עסט, הער אויף צו עסן אזויפיל. נישט train דיין בהמה, ס'איז נישט נאכאמאל, ס'איז נישט נישט נאר train דיין בהמה, איך האב נישט אראפגעלייגט א hazard, איך האב נישט אראפגעלייגט, איין מינוט, איך זיין חייב בדיני שמים, א גרמא מיינט אז איך האב דיך נישט דירעקט מזיק געווען. ווען איך לייג עפעס אראפ אויף די floor און א בהמה נארמאל נישט געמאכט צו קוקן ווי ער גייט אין זיין אייגענע backyard, איז האסטו מיך directly מזיק געווען. אבער אויב איך האב געלייגט א bucket, איך האב דיר נישט directly מזיק געווען, איך האב אפשר געלייגט עפעס א temptation דא וואס איז נארמאל, בסדר, איך האב דיך directly מזיק געווען? איך בין liable פאר דעם? לאו דווקא. רב זאגט אז נישט, רב זאגט זיכער יא. דווקא סם המוות, דעמאלטס קענסטו זאגן פאר א בהמה, א בהמה איז נישט געמאכט צו עסן סם המוות, נאר דעמאלטס איז פטור מן דיני שמים. אבער עסן, נארמאלע עסן, איז בסדר, ער איז געמאכט צו עסן נארמאלע עסן, איז סך הכל די amount, איז דעמאלטס, דעמאלטס וואלט ער געדארפט זיין חייב. ס'איז funny אזוי צו זאגן. פארוואס? ווייל סם המוות וואס איז סם המוות. יא אבער סם המוות, א בהמה עסט נישט קיין סם המוות. א בהמה איז נישט געמאכט צו עסן סם המוות, און וועגן דעם ווען ער ווען ער זעהט עס קען ער זאגן הער מיך אויס, next time איז לאמיר זעהן. איז למעשה איז דא א ברייתא נישט ווי רב. דתניא, הנותן סם המוות לבהמה זכור פטור מן דיני שמים. זאגט ער סם המוות איז דלא עבידא דאכלה איז ער פטור מדיני אדם, אבל פירות דעבידא דאכלה איז מדיני אדם נמי חייב. ואמאי לויט רב הוה ליה שלא תאכל, זאג מיר זאג מיר זאג מיר אמרי ניין, יעדער אפילו פירות נמי פטור מדיני אדם. בעצם איז נישט אמת, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון די ברייתא קעגן רב, ווייל פירות אויך אויך איז פטור מדיני אדם. והא קא משמע לן פארוואס רעדט מען פון סם המוות, דאפילו סם המוות נמי דלא עבידא דאכלה חייב בדיני שמים. איך וואלט געוואלט מיינען אז סם המוות זאל ניטאמאל זיין חייב בדיני שמים, ווייל בהמה עסט נישט קיין סם המוות. קא משמע לן איז יא חייב בדיני שמים, אדער איבעית אימא, סם המוות נמי באפרסתא, דהיינו פירי, ס'איז געווען עפעס א פירי דארט וואס די פירי איז סם המוות, איז דעמאלטס זעסטו אז מ'איז פטור מדיני אדם איז ממילא אפילו די עפעס וואס איז יא עבידא דאכלה איז אויב ס'איז סם המוות איז מען איז מען פטור מדיני אדם. און ווייטער אויב ס'איז נישט סם המוות איז אויך פטור מדיני אדם. תמצית הדברים, דו ברענגסט אריין דיינע פירות אין מיין אין מיין חצר שלא ברשות, אויב די בהמה האט זיך אויסגעגליטשט ביסטו חייב, אויב די בהמה האט געגעסן קענסטו מיך זאגן הוה ליה שלא תאכל, ס'וואלט נישט געדארפט עסן. אינטערעסאנטע זאך. פיין. מיתיבי, א קשיא אויף די הלכה. האשה שנכנסה לטחון חיטים אצל בעל הבית, א פרוי וואס קומט אריין צו מאלן ווייץ, ס'איז געווען די פרוי'ס דזשאב איז צו באקן פארשטייט זיך, איז איך provide די ווייץ, פון דארטן ווייטער איז דיין דזשאב. ממילא די פרויען פלעגן grind ן די אלע זאכן, ביטערע שווערע ארבעט, קענסט זיך נישט פארשטעלן היינט פרויען זאלן טון דאס, כ'מיין זיי טון אנדערע ארבעט אבער דעמאלטס האבן זיי, grind ן איז געווען א חלק, איך האב געזען נעכטן האט מען גערעדט וועגן די די diary פון א תימן'ער איד, אז ער האט דארט א תפילה וואס פרויען פלעגן זאגן בשעת זיי פלעגן מאלן די ווייץ, און זיי פלעגן זיך די פרויען אפרעדן וואס איז די שווערע לעבן זיי האבן, און יענער שרייבט דארט אז די פרויען פלעגן יוצא זיין מיט דעם תפילה דאורייתא, פרויען טיילמאל פלעגן נישט דאווענען, זיי האבן נישט געקענט ליינען, זיי האבן נישט געקענט גארנישט, למעשה די תפילה פון זיך אפרעדן יעדע צופרי אז דאס איז די לעבן פון א אידישע פרוי, אז מען שטייט אויף און מען מאלט די ווייץ, דאס איז געווען, אבער למעשה איך דאנק די אייבערשטער איך האב ווייץ, עפעס אזא תפילה געווען. פנים, די אישה שנכנסה לטחון חיטים אצל בעל הבית שלא ברשות. זי איז אריין געגאנגען יענער האט א מיל, און אוודאי יענער האט א מיל איז ער זיך א שאד נישט צו נוצן, ואכלה בהמתו של בעל הבית פטור. איז למעשה די בהמה האט געגעסן די ווייץ, איז די די פארשטייט זיך די בעל הבית איז פטור ווייל ס'איז שלא ברשות, אם התיר חייבת. ואמאי נימא הוה ליה שלא תאכל. זאג הוה ליה שלא תאכל. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס איז אנדערש ווי די משנה. אמרי ומי עדיפא מתניתין דקמנא שהוחלקו בהן. פיין, התיר, ווי שטייט התיר בהן? נו, די זעלבע לשון שטייט אין די משנה, אונז האבן איינגעזעצט די משנה אז ס'מיינט נישט עסן, ס'מיינט זיך אויסגליטשן, און דא ווייטער מיינט עס זיך אויסגליטשן און נישט עסן. זאג מיר דקארי למאי קארי, וואס האט מען געטראכט בכלל? דער וואס האט געפרעגט די קשיא, what was he thinking? יא, ס'שטייט די זעלבע לשון אין די משנה. די משנה האט איינגעזעצט מיינט זיך אויסגליטשן און נישט עסן ווייל הוה ליה שלא תאכל. נו, די ברייתא קענסטו פונקט אזוי איינזעצן, וואס האסטו געפרעגט? גמרא ניין. אמר לך בשלמא מתניתין קתני התיר בהן, ס'האט זיך אויס, ס'האט זיך ניזוק געווארן אין דעם, אין דעם מיינט נישט געגעסן, ס'מיינט דורך דעם איז עס ניזוק געווארן, אבער איז דעמאלטס קענסטו זאגן שהוחלקו בהן, אבל הכא קתני התיר ולא קתני בהן, שטייט נישט בהן, און ממילא די בהן מיינט אז ס'איז ניזוק געווארן דורך דעם, איז דאס implied יא מער עסן. נו. ואידך לא שנא, בהן איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה. תא שמע, הכניס שורו לחצר בעל הבית שלא ברשות ואכל חיטין והתריז. איינער האט אריינגעברענגט זיין שור אין די חצר בעל הבית שלא ברשות און ער האט געגעסן יענעמ'ס חיטין והתריז ומת פטור. וואס איז פטור? התריז מיינט אז די מאגן איז אים געגאנגען. איז ער פטור? יא, והתריז מיינט ער האט באקומען א שלשול, ער איז געווארן ממש קראנק. יא, איז יעצט די בהמה האט געגעסן די ווייץ, אונז האבן שוין אמאל געזען אז ווייץ איז נישט די מאכל וואס איז ראוי פאר די בהמות, איז ער האט געגעסן די ווייץ און איז קראנק געווארן, איז ער פטור ווייל ס'איז שלא ברשות, און מחוץ ברשות איז בעל החצר חייב, דאס איז די דין פון די רבנן, אמאי הוה ליה שלא יאכל. נו, איך פארשטיי נישט. די אנדערע וועג זאגסטו אז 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 איז פטור ווייל הוה ליה שלא תאכל, אבער די וועג איז ער חייב, לכאורה קען איך פונקט אזוי זאגן הוה ליה שלא יאכל, אמר רבא, ברשות אשר לא ברשות קרמית. ווי קומט אריין ברשות? דא רעדט מען אז דו האסט אריינגעברענגט ברשות. ברשות שמירת שורו קיבל עליו אפילו חנק עצמו. אפילו ער האט זיך דערשטיקט איז ער חייב. איך האב דאך געזאגט אז די דא רעדט מען לויט די חכמים וואס זאגן אז מקבל שמירה, און ממילא עס האט נישט מיט די פירות, עס האט מיט anything. אפילו ער וואלט געגעסן די פירות און זיך דערשטיקט מיט די פירות, נישט ווייל עס האט אים צובראכן די מאגן, סתם אזוי איז ער חייב אויף anything. און ממילא איז שלא ברשות אוודאי. איז ער, אויב איך האב אריינגעברענגט די פירות שלא ברשות, בין איך פטור ווייל הוה ליה שלא יאכל. אבער, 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 אויב איך ברענג עס אריין ברשות איז מקבל שמירה, נישט קיין חילוק וואס געשעט. איבעיא להו. אונז האבן שוין מנין? לאמיר, לאמיר גיין נאך אפאר, נאך אפאר שורות, עס איז נישט קיין גרויסע תוס'. עס איז ווייטער, די שאלה איז אזוי, לאמיר זאגן איך בין יא מקבל שמירה, אונז האבן נישט קיין מנין, אונז האבן ניין. לאמיר זאגן איך בין יא מקבל שמירה. איך בין יא מקבל שמירה, לויט די רבנן בין איך מקבל שמירה, right? יעצט בין איך מקבל שמירה פון פון דעם, אדער בין איך מקבל general שמירה? כלומר, בין איך מקבל, ווען איך ברענג אריין מיינע פירות אין דיין אין דיין חצר, בין איך מקבל שמירה ניין, בין איך מקבל שמירה אז מיין מיין בהמה גייט נישט שטויסן, גייט נישט צוברעכן דיינע טעפ, איך לאז דיך אריינברענגען מיינע טעפ, לויט די רבנים ביסטו מקבל שמירה, בין איך מקבל שמירה, אפילו לאמיר זאגן אפילו לויט רבי, איך בין בפירוש מקבל שמירה, בין איך מקבל שמירה אז מיין בהמה גייט נישט שטויסן דיין טעפ, אדער בין איך בכלל מקבל שמירה אז די ווינט גייט נישט, איך גיי מקבל, איך בין מקבל, עס גייט נישט גע'גנב'עט ווערן, בין איך מקבל שמירה across the board, אדער איך בין נאר מקבל שמירה אז מיין בהמות גייען דיך נישט מזיק זיין. איבעיא להו, היכא דקיבל עליה נטירותא, מאי דנפשיה דקיבל עליה, או דלמא אפילו נטירותא דעלמא קיבל עליה. תא שמע דתני רבי יהודה בר סימון בנזיקין דבי כהנא. רבי יהודה בר סימון אין די ברייתות וואס מ'האט געלערנט אין נזיקין דבי כהנא האט ער געלערנט אזוי, הכניס פירותיו לחצר בעל הבית שלא ברשות ובא שור ממקום אחר ואכלן. איך האב אריינגעברענגט מיין פירות שלא ברשות. און יעצט איז געקומען א שור ממקום אחר און האט עס געגעסן פטור. ואם הכניס ברשות חייב. יא. ס'איז געקומען א צווייט, איך האב אריינגעברענגט שלא ברשות. איז ער געקומען שמעון'ס שור און האט עס געגעסן. שלא ברשות. איז פטור. וואס געשעט ברשות? ברשות ביסטו חייב. לאז אים, לאז די גמרא אויסרעדן. לאז די גמרא אויסרעדן. ער זאגט אזוי. ברשות, שלא חייב. זאגט די גמרא פשטות וואס מיינט חייב? איז זאגט די גמרא מאן פטור ומאן חייב? לאו פטור בעל חצר וחייב בעל חצר? לכאורה דער מענטש וואס מ'האט אריינגעברענגט אין דער איך האב דיך געבעטן רשות. איז דו האסט גענומען אחריות. דו האסט געזאגט יא. יעצט איז יענעמ'ס שור געקומען און עס געגעסן, ביסטו חייב ווייל דו האסט מיך געלאזט. למעשה זעהסטו אז דו ביסט מקבל שמירה אפילו נטירותא דעלמא, זאגט די גמרא ניין, ניין, פטור בעל השור וחייב בעל השור, יענער איז חייב. זאגט די גמרא אי בעל השור מאי ברשות מאי שלא ברשות, וואס איז א נפקא מינה פאר יענעם צו איך האב גענומען רשות פון דיך אדער נישט, לכאורה מיין פיי, יענער האט זיכער נישט קיין רעכט צו עסן, זאגט די גמרא ניין, איכא דאמרי ברשות הוה ליה שן ברשות הניזק ושן ברשות הניזק חייב שלא ברשות הוה ליה שן ברשות הרבים ושן ברשות הרבים פטירה. למעשה, ווען איך האב דיך געבעטן רשות, די הלכה איז שן ורגל ברשות הרבים האט מען דאך שוין געזען א גזיליה און מאל איז פטור. אויב איך האב נישט גענומען רשות פון דיך, איז די פירות, די פירות איז נישט ברשות, איז נישט ברשות היחיד, ס'איז ברשות הרבים. און ממילא יענעמ'ס שור האט געגעסן איז ער פטור. ווייל ווייל שן ורגל איז נאר חייב נזק ברשות הרבים. אבער אויב דו לאזט מיך איז דעמאלטס ברשות הניזק איז דעמאלטס יענעמ'ס שור חייב. און ממילא אויב איך האב דיך געבעטן רשות איז יענער מיר חייב. אבער איך האב דיר נישט געבעטן רשות איז יענער מיר נישט חייב. למעשה אונז האבן נישט קיין solution אויף אונזער שאלה, ווען איך בעט רשות און דו ביסט מקבל שמירה, סיי בפירוש סיי בסתמא לויט די רבנן, אדער סיי בפירוש לויט רבי, בין איך מקבל נטירותא דעלמא, אדער איך בין נאר מקבל נטירותא דנפשיה. דאס וועט מען זען אם ירצה השם ווייטער מארגן. פיין.